Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai nu wa mungchying masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga, 2025 ning Jun shata 23 ya, Shala ta, shata swi 8 shana shiga ni hpe ngai N-kum Ja Sing kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Waimaw Lamyang Makau grup yin de Myen hpyen gumshan dap ni Jun shata 22 ya shana hkying 10 PM grup yin aten, nbungli bawm wa jahkrat gasat ai lam, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ndai laman, Myen hpyen gumshan dap kaw na Lamyang mare Makau grup yin de hpyen shamu shamawt nga ding yang re hte, KIA pawng pawng hpyen hpung ni hte mung jahkring hkring gasat poi byin ai lam nga ai re. Ya na zawn, Waimaw ginra kata Myen hpyen gumshan dap hte KIA pawng pawng hpyen hpung ni lahkawng maga hpyen masa shaja hkat nga ai aten, Myen hpyen gumshan dap gaw mare kata de sanat laknak ni hkrum mara gap shadam bang ai lam mung jahkring hkring galaw nga ai hte, nbungli hte mung bawm jahkrat gasat ai lam ading ding galaw nga ai re. Dai majaw, Waimaw Lamyang hte Muktik hkan na mare masha ni gaw gasat gala majan laja wa na hkrit tsang ai majaw, Shimai mare kahtawng, Makyin dinghku dum nta hkan shingbyi let, hpyen koi yen hkawm nga ma ai lam shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Sinpraw ginwang ginjaw kata na Mai Ja Yang mung shawa tsi rung kaw ya ten machyi masha law nga ai hte, dai machyi masha ni hta akatawng kan hten kan hkaw byin nna, masha kaba ni grau law byin hkrum hkra nga ai re hpe chye lu ai. Du hkra ladaw hta hkan nna machyi masha law wa ai hpe mu lu ai. Malu masha ni nga sat nga sa lam, san sen san pan lam ni hpe byin mai ai daram sadi sahka let tinang hkumhkrang hkam ja lam hpe makawp maga shangun mayu ai. Dai hta machyi wa yang, tsi rung, tsi jaw gawk de sa madun ga nga nna, Mai Ja Yang mung shawa tsi rung up Sara Wun Jang Maw La Pa tsun hpaji jaw da ai lam nga ai re. Tsi rung kata machyi masha law wa yang, tsi mawan dun hprut wa ai aten ni mung nga ai re majaw, tsi rung kaw na jaw dat ai laika pa hte shinggan tsi seng, tsi gawk ni hkan tsi mari sha ra ai rai tim, mung shawa nkau ni, lanam aten ladaw re majaw, kan bau bungli galaw lu galaw sha yak nna, tsi mawan mari lu mari sha na matu mung, yak hkak hkrum ai lam nga ai re hpe shi sawk Maru Elsa tang madun da ai. Nmau ginwang ginjaw, Shwegu ginwang, Naura Bum ginwang taw, Ja Chai Ninghtawn kata na, Ja Chai Pa hpyen yen mung shawa ni, buga de bai nhtang wa nga ai mare wunli la kyu hpyi hpawng hpe, Julai shata 25 ya shani hta galaw la lu sai re. Hpawng hta Shwegu ginwang up hkang du salang kaba Dashi Gam Maw hte rau, magam dap shagu de na magam gun ni, hpung woi sara ni hte, buga de bai du wa nga sai mare masha ni 600 jan shang lawm ai rai nna, salang kaba Dashi Gam Maw kawn, mare masha ni hpe n-gun jaw shatsam mungga shaga ai lam mung galaw ai re hpe chye lu ai. Ndai hpyen yen mung shawa ni gaw lai wa sai 2011 ning gasat gala majan nnan hpang ai kaw nna, Mamwin, Bumsip Pa, Pa Kahtawng, Mung Hkawng, Manmaw hpyen yen dabang shara manga kaw hpyen koi yen hkawm mat ai re. Ya ten, Ja Chai Pa mare kata, KIO up hkang sai ru ni jahkrat let, woi awn taw nga sai majaw, hpyen yen mung shawa hting gaw, 221 gaw, tinang mare buga de bai wa nga let, kan bau magam bungli ni galaw nna, wa nga nga sai rai nna, nkau gaw hpyen yen dabang hkan naw koi yen nga ai re hpe chye lu ai. Ya ten, Ja Chai Pa mare kaw, mare gaw gap komiti ni woi awn nhtawm, mare rawt jat sawm htap lam ni hpe mung galaw nga sai rai nna, shanglawt asuya lapran tsang jawng, tsang 8 du hkra jawng hpaw, laika sharin nga sai lam, shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai. Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga.